Happy birthday, Ate Rich. A wish. What's your wish? Happy birthday to you. Happy birthday. Ate Rich, doon ka pumunta. Dali sa tabi. Yay! Sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Rich. Go. Oh, what will you say, Rich? Wow, eat na. Wow. Aw, picture muna kay Mami. Ay, nakahanda niyo. Ay, mag-games ta. Oh, may games ta. Oh, mag-games. Kuya, happy birthday. Oh, sige na, blow na, blow. Happy birthday, Ate Rich. Oh, blow na. Happy birthday, Mati. Blow na. Happy birthday. Oh, blow na. Yay! One, two, three. Napatawa naman si Dayday. Magkakatawa nga ba si Juan Rich? Si Dayday. Dede. Aga. Go, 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 go. Sige na, pagkatawa ka. Dito na kaslayo. Three, go. Ayan na! Nag-iisa naman talaga. Game. Sige na. Sige na. Go. Galingan sayaw. Galingan ang sayaw. Galingan ang sayaw. Go! 1, 2, 3, go! Wala pa! Nalungkot si Red. Dance! Shut up, guys! Here! Galing nga sayaw! Sayaw ang sayaw! Talo na si Rich! Talo ka na! Ay, sali ka pa dyan. Sali na. Sali ka dyan. Sali ka kaya titinis sali. Tongtong si Rich. Tongtong. Sino nang panalo? Game na game. Go, sayaw. First game. Kamaya. Galingan sayaw. Ulit. Ulit. Sino muna? Go.
stop dance naman ang birthday girl. Rich, you gonna dance ha? TikTok mashup. Ikaw daw, Nes. Dili ko kabalang. Thank you po. Birthday ni Rich today. Dali. Ang sama nang iniiyong it. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Mamaya na mag-eat. Mamaya na mag-eat kay masakit ang tit. Nagtampo na yung isa. Balik naman si Dennis. Balik naman Dennis. Dili, no! Then, Wala naman ako! dito pumila. Dito pumila. Wait lang. Ah, wait lang daw. Wait, gusto na kumain. Huwag mo na tanggalin. Happy birthday. Dito na, straight. Dito, dito. Straight na dito. Ayan, ganyan, dito. Sa tabi ka. Wait lang. Nangaon pa. Happy birthday, Ate Rich. Tut, tut. Umada. Agin na, umana. Happy birthday, Ate Rich. Tut, tut. Si Didi may makuha na. Ayan, bilis. Da. Tara, tara. Bilis. Ang bilis, ang bilis. Sige na. Ayaw nga ka din. Hoy, dali nga sayaw! Ayaw mo sayaw ninyo. Stop this, si Didi. Ayan na si Kuya Ala! Ma! Nagalastan! Alas, tulungan mo ako dali! Yay! The winner is Ate Maddie! Si Maddie again! Oh, winner ka man din! Next. At hurry naman. Ang games ay hep hooray! Please, bayad. Last. Pag sinabi ko na hep hep. Hooray. Okay. Ayan. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Last. Papalakpak ka. Last. Hep hep. Hooray! Okay. Ulit. Hep hep. Paano na daw? Okay. Hep hep. Hooray! Again, ikaw Rich. Hep. Sabi mo na, Hep. Hooray!
Sinang may birthday? Si Rich pa may birthday. Simon say jump! Simon say dance! Simon say sleep! Sleep ba? Sleep. Uy! Simon say... Paano siya? Paanong trail niya? Dili ba? Kung wala ni ano kayo ba? Simon says, jump! Jump! Ah. Wala Simon ba? Ah. Simon says... 1 feet stand. Laruan. Di ko kabalo na ano. Ala, sa peppery na. Game. Okay. Kasali ka, peppery? Okay. Hep, hep, hooray. Ah, ikaw. Hep, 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 hep! Hooray! Tanawa sa imong nito. One, two, game na. Ano ikaw? Hep, hep! Oh. Nawawala siya. Nawawala. Hep, hep, hooray! Game, game, game. Ha? Ah, game na. Ayun na si Mate. Hep, hep! 1, 2, 3, go! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Hep, hep, hooray! Hep, hep! Out na si Madi! Hooray ba? Pagkatapos niya kay hooray na. Out na si Ate Madi! Out na. Yan na naman, si Dikit na lang at si... Alas! Yo, Alas! Hooray! I'm not. Hooray! Wala! Oh, wala na si Junior. Study, study. Study. Kami ng baris, wala pa nakadahog. Ano ba laro ang gusto nyo? Simon says. Sige. Simon says... Sit! Simon says up! Simon says sit! Simon says up! Ang mahuli hataya. Sige, sige. Simon said sit! Tapos namin. Simon says up! Day, be. Be. Nasa lang mati dire. Simon says up! Simon says down! Up! Down! Up! Down! Panalo na ulit natin lang. Uy, usap! Tayo na ako. Ay, talo na si Ate Rich! Ah, dito na lang dali. Usap! Ika-ilan nung ano na lang. Yes. But happy birthday, happy birthday, happy birthday. Sige. Dito yes. Dito no. Yes, no. Ah, sige. Go. Dali, go. Dito, dito. Yes, Dito yes, ha? Yes, no. no. 3, 2, 1. The color of the orange is yellow. Yes or no? No. No. Ah, paano ba yung go? Yes, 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 no. Ow. Yes or no lang? Kaya nga. Game mga pinsan niya lang. 1, 2, 3, go. Yes! Yes. 1, 2, 3, go. Yes! No! No. Oh, yes! No! Yes! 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 No! No! Yes! No! Yes! Yes! Ma, Mai, kita ko muna. Okay. Okay. Yes! Manalo ni si Maggie! Manalo ni Maggie! Can help me to be Ang dami ng panalo ni Maddie. Oh, ano naman, pahabaan. Happy birthday, Rich. Game. Ay, no. Okay. Sabi mo, happy birthday, Rich. Bibilangan na. Wait lang. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Ray. 1, 2. Habaan mo. Ano, ano Rich. Yan. Ayun, makain ka kay Lola. Yan, yan na kaya. Happy birthday, Ray.
Ayan. Sana ba? Yan na. Rich. Okay. In 3, 2, 1, go! Happy birthday, Ray! 1, 2, Rich! Oh, ulit. 1, 2, 3, go! Ray! Hawakan mo! Ay, magbibilang ako, go! Ray! Happy birthday, Rich! Happy birthday, Ray! 1, 2, don't stop like this! Ray! Like that, okay. 1, 3, 2, 1. Happy birthday, Rich! Ulit. Happy? Ano? Happy Birthday, Rich. Hindi ka na. Happy birthday, Ray! 1, 2, 3. Ikaw daw at magpaliwanag. Ana. Okay. In 3, 2, 1, go. Happy birthday, Ray! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sige, hindi na wala. Na. Si Rich! Ay, ayun. 10 ang kaya last, 10. Ikaw na. Ikaw na, Agnes. Again. Ako kay Tans. 10 si Alas. Go! Happy birthday, Ray! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 man! Birthday, Ray! Siko ang si Madi. Mati na lang. Most of the yung ta. Mati ka rin mo. Game. In 3, 2, 1, go! Happy birthday, Ray! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sino ang nanalo? Right! Si Madi again! Ay, si Rich pa pala! Ikaw na, Rich! Happy birthday, Rich! Okay. 1, 2, 3, go! Happy birthday! Happy birthday! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Talo! Mansama na si Rich. Uy! Rich ang losing. Si ano ulit? Si Ate Buddy. Uli nga panalo! Next na lang. Ito. Si Rich ulit pala. Masarap na Rich. Ano naman? Bring me! Yay! Bring me! Cellphone! Cellphone! Bring me cellphone! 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 Ano yung cellphone? Right cellphone! Cellphone sa babali mo! Panalo si Alas! Sa wakas, winner si Alas! Yahoo! Game. Bring me Chinelas! Chinelas! Panalo si Mati! Panalo si Mati! Next, bring me white hair! Wait, Lil. Oh, bola. Meron mo pala siya. Ay, di siya. Didi, ano ba? Wala na lagi ka lang natin sa kanina. I'll bring me ano, Rich? Bring me soda pop. Soda. Soda pop ba? Soda pop. Wait, wala salit. Soda. Soda pop. Soda pop. Soda ba? Soda pop. Soda ba ka ito? Sabi, Game. Pinakamagaling sumayaw, i-judge
kunin niyo kung sino magaling sa sayaw. Nak, kanak ko nung lamig mo sa'yo. Sige. Ito, tubang. Doon na ba? Out. Ikaw daw, Ness. Pinakamagaling sumayaw, judge nyo ha, kung sinong panalo. Bring me. You're my soda pop. Game. Tados. Nung isa. Beep, beep, beep. Kanak lamig mo sa'yo. Ay, galingan nyo sumayaw. Ang galing ni Made. Mali ayo, mali ayo. Nak, makapulis niyo. Sino magaling? Ikaw, galing sa'yo ka dito. Galing eh. Wala. Tawagin mo kaya. Yeah. Yeah, kansa. Wala na. Yeah. Dan, kain na na. Tara, kain na na. Walang may kanin yan. Dapat dito ko. Kaliro. Kaliro. Ikaw, kansa. Yes. Dahil. Last kansa. Naluto na mo ito kwanda eh. Kauna na. Ayun, so hello guys. Eating. Picturean mo din sila. Picturean mo. Picture. Nakakain na sila. Rich din. Ayun na. Nakakain pa yung handa niya. Mamaya mo gusto mo? Parang balde.